Исландияның Рейкхольд мекенінде ерекше қонақ үйлер қызмет көрсетеді. Қарағайлы Ну орманының ортасында шыныдан жасалған 8 үй бой көтерген. Саяхатшылар ашық аспан астында демалып, сәтті түсе солтүстік шұғыласында тамашалай алады. Мұнда бір күн түнеу құны $250. Бірақ саяхатшылар бұл соманы қымбатсынып жатқан жоқ. Өйткені алдын ала тапсырыс алған қонақ үйдің бірде бірі бос емес. I'm Amanda Amberg. This is my husband Eddie. Ғаламторға кіріп, жанға жайлы демалыс өткізетін жақсы орын іздегенбіз. Мына күмбездерді көріп, сәті түскенде келіп демаламыз деп ойладық. Содан соң солтүстік шұғыласын көретін сәт шығар деп арнайы келдік.